Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau pea mo e ngaahi makapuna ʻo houʻeiki. Fakatapu atu ki he Haʻa Tauhi Fonua. Fakatapu ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e TPUMA mo Haʻa Lotu. Pea ʻoku ou kole ke u fakatapu ki he laumālie kotoa pē ʻoku angamaheni ʻo toutou liʻaki hoʻo foʻi moʻuekina ka ke toutou vakai mo meʻa mai ki he polokalama ako lēsoni pea mo e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻoatu maʻu pē ʻi he ope. Kau fakafofongaʻi atu ʻa e ongo taulaʻeiki ʻi he efiafi ni, hano fakaaʻu atu e talitali lelei mo e talitali loto māfana ki he ngaahi laumālie kotoa pē. Ko e mau lotu ia ʻe hoko e fakakaukau ʻo e lēsoni hono fitu, ko ha tāpuaki mavahe pea maʻau he taimi te ke fanongo ai ʻa e lēsoni ko eni. Kae ke fetukuange faingamālie ko eni, ʻoku ou loto ke u talitali lelei e ongo faifekau, Faifekau Maveni Kaufononga, ka ko e Palesiteni ʻo e Vāhenga Ngāue Pasifiki, kamata pea mei Fisi, pea mo e tangataʻeiki Palesiteni mālōlō ʻo e Misiona Tonga, Faifekau Sione Kakala Moala. Fiefia e polokalama ke talitali lelei kimoua ki he vahevahe ʻo e lēsoni faka-Sāpate ʻo e uike ko eni. Fakatauange pē, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kimoua ʻi he fakafōtunga ʻo e vahevahe ʻe fakahoko hono tākiekina ʻaki e kau fanongo ʻi he efiafi ni. Kimuʻa pē ke tau kamata, kole pē ki he faifekau, Faifekau Maveni Kaufononga, fakamolemole, taki muʻa muʻa kitautolu ʻaki haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi he langi. Fakamālō Tamai ki he ʻAfiona ko e tauhi ʻofa ʻoku ke hanga fai ki heʻemau moʻui. Mālō muʻa Tamai e kei ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻe hanga ʻo fakalaka mai hoʻo anga hoʻo sio ki heʻemau ngaahi fehālaaki, ka ke kei ʻofaʻi pē kimautolu ko e faʻahinga angahala. Mālō Tamai e faingamālie kuo mau maʻu ke mau kau ai he ako Tohi Tapu ko eni. Mau laveʻi pē Tamai ko e faʻahinga angahala pē kimautolu ka ko hoʻo folofola ko e folofola māʻoniʻoni. Ko ia Tamai ʻoku mau kole ke hanga ʻo fakamolemole ʻaki kimautolu Tamai he ngaahi tōnounou. ʻOku mau kole ha Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo fakamānava hoʻo folofola, pea mo e ngaahi fepōtalanoaʻaki he houa ko eni. Ke hoko ʻe Tamai ko ha tāpuaki kiate kimautolu, pea pehē kiate kinautolu ʻoku nau hanga ʻo fanongoa e kiʻi polokalama ko eni Tamai. Mālō Tamai, siʻono tali ʻemau lotu ni, ko hake he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Faifekau hono tataki kitautolu ʻaki ʻa e lotu. ʻE houʻeiki fanongo ʻi he houa ni ko e tau aʻu mai eni ʻetau ako lēsoni angamaheni ki he lēsoni hono fitu. Pea ʻoku tau ako foki he kuata ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e tohi ʻa ʻAisea, pe ko e palōfita ko ē ko ʻAisea. Pea naʻe lahi e ngaahi makatuʻunga mahuʻinga mo lelei he lēsoni ʻe ono kuo ʻosi ne fai hono talanoaʻi he kau ako lēsoni. Kimuʻa ke tau hoko atu ki he lēsoni hono fitu, ʻa ia ko hono kaveinga ʻoku pehē, ko e ikunaʻi ʻo e kau ʻAsīlia. ʻE ongo faifekau mo fakamolemole, mei he lēsoni ʻuluaki ki he lēsoni hono ono, ʻi ai nai ha faʻahinga makatuʻunga, pe ko ha faʻahinga moʻoni mei ai, ʻoku mo loto ke mo kiʻi taki miniti ʻe ua fakamamafa mai ai ʻi he vahevahe ko ia, kimuʻa ke tau toki hoko ki he lēsoni ʻo e ʻaho ni. Tau kamata pē mei he Palesiteni pea mei Fisi. Maveni, pea toki hoko mai kia Sione Kakala. Mālō Faifekau, kole pē ke u fakamalumalu atu he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki kae ʻatā mo au e faingamālie ko eni ke u kau atu ai he kiʻi polokalama ko eni. ʻOku ou fie toʻo mai pē ha kiʻi fakakaukau mei he lēsoni ko ē uike kuo ʻosi, he ko e meimei ko e lēsoni ʻoku ne hanga meimei toʻo mai ngaahi teuteu fakakaukau naʻe tuʻuaki mai mei he kamataʻanga. Ko e lēsoni uike kuo ʻosi naʻa tau fakamamafaʻi ai ki he faʻahinga laumālie hala, laumālie polepole, pe ko e loto hikisia, pride. Pea ʻoku mālie ia he kiʻi talanoa talateu ko ē lēsoni uike kuo ʻosi. Ko e kiʻi talanoa fakaoli, ka ʻoku lahi e ngaahi lēsoni te tau lava mei ai. Talanoa ko ia e fefine naʻe ʻalu ʻo vete ʻene angahala ki he faifekau, ʻoku ne angahala loto hikisia, ʻa ʻene fakamoleki e taimi lahi ʻi he sioʻata, ko ʻene polepole ʻi hono talavou. Pea talaange ʻe he faifekau, ʻikai ko ha hikisia ena ia ʻi hoʻo talavou. Ko e hikisia ena ia, it's a sin of imagination. Ko e hikisia pē he misi. ʻA ia ko e kiʻi foʻi fakakaukau, ʻoku lahi taimi ʻetau hikisia kitautolu he ngaahi ʻū meʻa ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. Lahi ʻetau polepole kitautolu he ngaahi ʻū meʻa ia ʻoku ʻikai ke moʻoni. Tau fakakaukau tautolu ia, ko tautolu pē ʻoku poto taha. Ko tautolu pē ʻoku lelei taha. Ko tautolu pē ʻoku tau maʻu ē mo ē. ʻOku laveʻi pē ʻoku ke hanga ʻilo, Faifekau Pelikani, ʻoku ʻi ai pē ʻetau lea mo hotau kiʻi motu, ʻa e sani tungua. ʻA e tau fakakaukau pē ko e lelei taha pē eni, ʻe tau sai ange pē tautolu ia ha toe taha kehe. Fakatātā ia, ka talanoa e kiʻi foʻi ʻufi ia ʻoku pehē ia ko taha. Ka fakatalanoa e kiʻi mataʻi-ika ia ʻoku pehē ko ai ia ke. Ko e feinga foki ko ē ke lahi ʻaki he tokotaha ko ē. Pea ko e lahi ko ē fakatefito ko ē anga ʻete sio ia ʻete kita, ke hiki ʻaki kita ki ʻolunga, kuo hiki ʻaki leva ʻete moʻui kita ia ki he tuʻunga ko ē ʻoku totonu ki ai e ʻOtua. ʻO tau fie ʻOtua leva hangē ko e lēsoni ko ē naʻe ʻi he uike kuo ʻosi. Pea ko hono tuʻusi ko ē he ʻotua ko ē ʻo Pāpilone, ko e hanga ko ē ʻo Pāpilone ʻo ʻai ia ke pehē ko e ʻotua ia. Fie ʻotua. Ko e tuʻusi pē ko ē ʻa e kaʻiloa ʻaupito ʻa Pāpilone mei he hisitōlia ʻo e māmani ia ko eni. ʻOku pehē hano fakatuʻutāmaki ko ē ʻa e moʻui hikisia mo e moʻui polepole. ʻE te hanga ʻe hake ʻa kita ia, ke te fika ʻuluaki, ʻa e lolotonga ia ʻoku totonu ke fika ʻuluaki ʻa e ʻOtua ʻi heʻete moʻui. Mālie. Tō Faifekau. Mālō ʻaupito. Faifekau Sione Kakala? Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u fakatulou atu pea mo e ngaahi tuʻunga kotoa pē kau atu ʻi he ʻoatu ha ngaahi fakakaukau ʻe ala tokoni kiate kitautolu ʻi he akoʻanga folofola ko eni. Ko e tahaʻi meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito kiate au. Ko e ʻOtua ko eni, ko ʻene ʻofa ʻoku tatau pē ia ʻi ha kuonga mo ha kuonga. Pea ʻoku hanga ʻe he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia, pea mo e ngaahi lēsoni ʻe ono ko eni kuo tau ako ki ai, ʻo fakamahinoʻi ʻa e vilitaki atu ʻa e feinga ʻa e ʻOtua ke fakafoki mai hono kakai kiate ia. Ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ko hai nai kitautolu ʻi he ʻOtua. He ko hono ʻuhinga, ko ʻetau taka tokotaha pē kitautolu, ko hono moʻoni heʻikai te tau ikuna. Ka ko ʻetau ʻilo ko ē kitautolu ʻi he ʻOtua, pea tau ʻiloʻi neongo te tau fehangahangai pea mo ha faingataʻa, mo ha palopalema, ka ko ʻene kau ai ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu ʻi he tapa kotoa ke ʻoua naʻa faifai ange kuo mole ʻetau ʻamanaki. ʻOku ou manatu naʻa ku fakahoko e kiʻi malanga ʻi he uike ko eni. Pea naʻa ku talanoa ai ki he talaloto ʻa e muʻaki palesiteni ko ia ʻo ʻAmelika, Siaosi Uāsingatoni. Pehē ʻe he palesiteni, ʻoku taʻemalava ke tonu ʻete pule ki māmani. Pea ko e ʻuhinga māmani ko ia ko hoto fāmili, ko e siasi, ko e fonua, ko ha faʻahinga faʻunga kotoa pē. Pehē ʻe he taki ʻiloa ko eni, ʻoku taʻemalava ke tonu ʻete pule taʻe kau mai ʻa Sihova mo ʻene folofola. Kiate au, ko e fakakaukau ia ʻo e tohi ʻa ʻĪsaia, ke tau ʻiloʻi kitautolu ʻi he ʻaofinima ʻo Sihova, ke tau hoa ngāue pea mo ia, ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi kuo tau fakasītuʻaʻi. He ko e palopalema ia naʻe tofanga ai ʻa ʻIsileli. Mālō. Mālō, mālō ʻaupito, Faifekau, hono fakamanatu mai e ngaahi lēsoni kuo tau sītuʻa pē mei ai. Ka kiate au ko e makatuʻunga totonu ia ʻo e sitepu ke tau kaka ai ki he lēsoni ʻo e uike ni. Tau meimei ʻi he vaeuaʻanga mālie e kuata he taimi ni. Pea ʻoku hanga he lēsoni ʻo e uike ni ʻo huluʻi mai ko hai e ʻOtua. Pea mo hono faʻahinga mafi, hono faʻahinga mālohi, mo ʻene malava. Pea ʻoku ne hanga leva ʻe ia he lēsoni e uike ni ʻo ʻomai fakaʻata lahi e ngaahi meʻa naʻa tau lave ki ai he ngaahi lēsoni ʻe ono ko ē kuo tau sītuʻa mei ai. Ka ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ko e kaveinga e lēsoni ki he uike ni, ikunaʻi ʻo e kau ʻAsīlia. Ko e veesi tefito, pe ko e veesi lauloto, ʻoku hā ia he tohi ʻa ʻĪsaia 37 mo e veesi hono 16, ʻOku pehē ni hono lau. ʻE Sihova ʻo e ngaahi kau tau, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa ia ʻoku ʻafio he vahaʻa ʻo e ongo selupi, ko koe ko e ʻOtua, ʻio, ko koe tokotaha pē, ʻi he ngaahi puleʻanga ʻo māmani, ko koe naʻe ngaohi ʻa e langi mo māmani. Ko hono fakahoko mai eni ʻe ʻĪsaia ʻa e tuʻunga totonu ʻo e ʻOtua. Mei he kamataʻanga, ʻene pule he lolotonga ni, pea mo e aʻu ʻene pule ki he ngataʻanga ʻo e moʻui ko eni. Ko e lēsoni ko ē te tau talanoa ki ai ʻi he uike ni, te tau toutou lave hono fakahoʻata mai ʻo e mālohi pea mo e mahuʻinga ʻo ʻetau tui falala. Meʻa naʻe lave ki ai ʻa e faifekau Sione Kakala. Ka ʻikai ke kau ʻa Sihova, ko e kulanoa pē feinga. Palesiteni TPUMA Faifekau Maveni. ʻI he ʻaho Sanitei, ko e fiemaʻu ʻoku muimui mai he aleapau. Ko e hā e meʻa naʻe hoko ki Siuta, pea mo e founga naʻe teuteu ai ʻa Hesekaia ke fehangahangai pea mo e mafi ʻo ʻAsilia? Kiʻi talanoa mai ki he fakakaukau ko ia. Mālō ʻaupito. Kamata e talanoa mei he vahe hono 36, ʻalu atu ki he vahe hono 37. Mate atu e tuʻi ko ia ko ʻEhasi. Hoko hake hono foha Hesekaia ʻo tuʻi Siuta. Pea he taimi ko ē naʻe hoko hake ai Hesekaia ko e tuʻi Siuta, ne muimui heʻene tamai ko e tangata naʻe ʻikai ke falala ʻOtua. Pea ʻikai ke ne falala ʻOtua naʻe ʻalu ʻo kole tokoni mei he kau ʻAsilia. Pea ʻi heʻene falala ko ē he kau ʻAsilia, haʻu kau ʻAsilia fiemaʻu ke nau totongi paʻanga ange ʻa Siuta ki he puleʻanga Siuta ki he kau ʻAsilia. Pea te toe foki hifo mei he vahe 36 ki he vahe 31. Naʻa nau ō ʻo kole tokoni pea mei ʻIsipite. ʻA ia ko e taimi ko ē naʻe hoko ai ko ē ʻa Hesekaia, ʻi hono fakalea fakapālangi, ko e hā, string attached. Kuo hangē kuo haʻihaʻi e nima Hesekaia, kuo pau pē ke ne hanga fakahoko e ngaahi, ʻo muimui ki he ngaahi ʻū puleʻanga kuo nau pōpula ki ai, ko hono ʻuhinga ko e tukulolo ki ai ʻa ʻene tamai. Kae fakafetaʻi e tupu ko ē ʻa Hesekaia ia, falala ʻOtua Hesekaia ia. ʻIkai ke falala Hesekaia ia ki he ngaahi ʻū fonua ko eni. Pea ko e taimi pē ko ē he fakamatala ʻa e tohi, taimi pē naʻe mate ai ʻa Sākoni hono ua, tuʻi ia ko ē ʻAsilia. Hoko hake leva ʻe Senakalipa, foʻi fetongi ko eni fakakaukau leva ʻe Hesekaia ko e foʻi taimi eni ke u angatuʻu ai ki he kau ʻAsilia, ʻo vete ai homau palopalema, homau pōpula mei he puleʻanga ko ia. Pea ko e meʻa leva ko ē naʻe fai ʻe Hesekaia fakatatau ki he lau ko ē naʻe vahe 36 mo e vahe hono 37. Langa leva ʻe Hesekaia e ngaahi ʻā ko ē kuo naʻe holoki. Monomono feingaʻi ke malu e fonua. Naʻa ne hanga ʻo toe ngaohi e ngaahi ʻū meʻatau, ke lahi e ngaahi ʻū meʻatau ko ē ke nau ngāueʻaki. Pea ne hanga ʻo toe fokotuʻutuʻu e anga ʻene kau tau, fakanofo e kau ʻeikitau. ʻO ne hanga fakalotolahiʻi leva ʻa e kakai ko ē ʻo Siuta, ke nau loto lahi, neongo ʻenau kiʻi tokosiʻi, ka nau loto lahi, he ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻoku mālohi ia ʻoku nau falala kinautolu ia ki ai. Kiate au ʻoku ou fakamālō ʻa e talanoa Hesekaia, ʻosi ʻetau loto siʻi mei he talanoa ʻEhasi ʻene tamai, ʻa ʻene taʻefalala ki he ʻOtua. Ka tau lau hifo ʻa e ngaahi vahe mei ko ē ki muʻa, ʻa e fie tokoni ʻa e ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli, ka ʻikai ke hanga hake tuʻi ia ki he ʻOtua ʻo kole tokoni mei ai. Ka ko Hesekaia eni, heʻene haʻu, ne hanga fakatahataha mai e kakai, pea teuteuʻi nautolu ki he tau, ko hono ʻuhinga, ko ʻenau tui mo falala ki he ʻOtua, te ne hanga tauhi ʻenautolu. Mālō ʻaupito e Tangataʻeiki Palesiteni, ʻoku mahuʻinga ia he fakakaukau, he taimi naʻe filiʻi ʻe Hesekaia ke fai ai e liliu. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻa e ʻOtua ki he meʻa kotoa pē. Pea ko ʻene taimi ʻana ʻoku tonu pē ia. Pea ʻikai ke fehālaaki. E Faifekau Sione Kakala. Falala foki ʻa Hesekaia ki he ʻOtua. Ka ʻoku hā ia mei he talanoa ko ē ʻa e Tangataʻeiki Palesiteni. Naʻe teuteu lahi ʻa Hesekaia ia. Teuteu lahi. Meʻa ni ʻoku hanga ʻe heʻene teuteu mo ʻene ngāue ʻo fakataʻeʻaongaʻi ʻa ʻene falala ki he ʻOtua. Kiʻi talanoa mai ange ki he fakakaukau ko ia. Ki he teuteu ʻa Hesekaia pea mo ʻene falala ki he ʻOtua. Mālō ʻaupito. fehuʻi mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito eni kuo ke hanga tuku mai, tangataʻeiki faifekau. ʻOku ʻi ai e lau ko ia ʻa Paula he tohi ko ia ʻa Filipai vahe ʻuluaki, pea mo e veesi 12 mo e 13. Pehē ʻe Paula, ko e ngaahi meʻa kotoa pē kuo hoko mai kiate au, pe ko e faingataʻa, pe ko e faingofua, pe ko e palopalema, pe ko e taʻe ha palopalema, meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai kiate au, naʻe tokoni ia ke fakavaveʻi ʻa e mafola atu ʻa e talanoa e kosipeli. Pea ko e pē talanoa ʻa Paula ʻo ne pehē, ʻoku fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē ia ke lelei kiate kinautolu ʻoku falala ki he ʻOtua. Faifekau, ʻoku ou manavasiʻi ke fakaalaala ʻeku tali, telia naʻa kalofangaʻaki ʻe ha niʻihi ʻo pehē, ko ʻetau hoko pē ko e Kalisitiane, tau tali mana ʻataʻatā pē. ʻIkai ke tau toe tuʻu tautolu ʻo fai hotau fatongia. Tau lotu kia Sihova, pea toe ʻi ai pē mo hotau fatongia ke tau fai. Pea ʻi he funga ʻo e ngaahi fatongia ko ia, ʻe toki ala mai pē ʻa Sihova ia ʻi heʻene founga, ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu, ke toʻo hake mo hākeakiʻi mei he tuʻunga ʻo e faingataʻa pea mo e moʻui ko ia. Mālō. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻoku mahuʻinga ia ke fakamahino mei he talanoa ko eni ʻo Hesekaia, naʻe ʻikai ke hoko ʻa ʻene falala ki he ʻOtua ke mohemohe ai pē ia. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ʻetau moʻui ko e Kalisitiane. Ke tau falala pē ki he ʻEiki, pea tau hangē ko e tali ʻa e tangata ʻe taha, pea tau kūnima pē ʻo talitali pē ke hoko mai ha ʻuha, kae toki fakamoʻui kitautolu. Ka tau pē Faifekau Sinakala, tau hoko atu ai pē kia koe pea mei he ʻaho Mōnite. ʻA ia ko e kaveinga ʻo e ʻaho Mōnite ʻoku pehē, feinga fakamafola e tuʻi. Ko e hā ʻa e ngaahi poini naʻe ngāueʻaki ʻe he talafekau lahi ʻa ʻAsilia, ke fakailifiaʻi ʻaki ʻa Siuta? Fehuʻi ʻuluaki ia. Ua, naʻe moʻoni nai e ngaahi fakakaukau naʻe fokotuʻu mai ʻe he fakafofonga ʻAsilia? Ko e hā nai ha lēsoni ʻoku tau toʻo pē mei heni? Mālie foki e talanoa ni. He ko ʻeku tui, ko e tau ko eni, ko e tau ʻi he ngutu ʻataʻatā pē. ʻOku ou tui ne femoʻuekina ʻAsilia ia he feingaʻi ke lōmekina hifo e ngaahi puleʻanga takatakai. Ko e taimi eni naʻe hau taʻeliua ai ʻa ʻAsilia ʻi māmani. Pea ke sio ki he mālie ko ē ʻa e talanoa, kuo aʻu fangafanga aʻu mai eni ʻa ʻAsilia ki Selusalema. Talaange leva ʻe he tuʻi, mou ʻalu, ke mou ʻalu ʻo tala ki he tuʻi ko ia ʻo Siuta. Pea ʻoku ʻasi pē ʻa e kau tangata ʻiloa naʻe fili mai ʻe Senakalipe ke taki mai ʻi he fononga ko ia. Naʻe fekau ke nau ʻalu, pea naʻe tuku mai leva he tuʻi ko ia ʻo Siuta ʻe Hesekaia ʻene kau tangata ʻanautolu, ʻo taki mai ʻa ʻIlaiakimi. Sai. Ko e fakakaukau ko ē naʻe haʻu ko ē pea mo e kau fononga ko ia ʻo ʻAsilia, ʻuluaki naʻa nau talaange, ko e fekau eni mei he tuʻi lahi ʻo ʻAsilia. ʻUluaki, ʻe anga fēfē ke mou falala ki ha vaʻa kaho mafesi? Ko e ʻuhinga eni ki ʻIsipite. Ko e vaʻa kaho mafesi ko ia, ʻe toe tolounua pē ai ha taha ʻe falala ki he vaʻa kaho mafesi ko ia. Hā e ʻuhinga? He ko ʻIsipite ia ʻoku hangē pē ha vaʻa kaho mafesi. Te mou toe iku ʻo tolounua pē ki ai. Pea kapau ʻoku mou falala ki homou ʻOtua, ʻa ena ʻoku mou laukau ʻaki, hā e meʻa kuo fakaʻauha ai ʻe Hesekaia ia ʻa e ngaahi potu māʻolunga, ka ne fekau ke lotu pē he feituʻu ʻe taha? Meʻa ni heʻikai ke taʻe ʻaukolo mai ai e ngaahi faingataʻa ke mou tofanga ai. ʻi he fonua pea mo e puleʻanga. Ē? Pea ʻosi ko ia, ko e meʻa ko ē ʻoku mālie he fakakaukau ko eni. Talaange heni ʻe Lapisake, kapau ka hanga tuku atu ha fanga hoosi ʻe 2000, meʻa ni te mou lava fakasōtiaʻi. He ʻoku teʻeki ai ke aʻu homou teu tangata moutolu ki he tokolahi ko ia. Pea fai hifo ko ē ʻa ʻene fononga hifo ko ē, ʻa e feingaʻi ko ē, ko e propaganda eni. ʻA ia ko e propaganda, ʻoku ʻuhinga ia, ko ha ngaahi fakamatala ke takihalaʻi. Ko e ngaahi fakamatala loi pē ia. Pea ʻoku talamai leva kiate kitautolu ʻi he fakakaukau ko eni, tautautefito ʻi he veesi 10, vahe 36. Pehē, kuo fekau au ʻe Sihova ke u haʻu ke fakaʻauha kimoutolu. Fakatokangaʻi ange. Ko Lapisake eni, naʻa ne talaange, ko Sihova eni naʻa ne fekau mai ke mau haʻu ke fakaʻauha ʻa Siuta, ʻa Hesekaia mo hono puleʻanga. Taʻofi atu he kau tama, ʻIlaiakimi mo meʻa, ē, fakamolemole, mou talanoa fakaʻalamaiki mai kia mautolu. ʻOua te mou lea fakaHepelū. He fanongo mai kau tama ko ena, mei he funga ʻā, ki he meʻa ʻoku mou talamai. ʻE faifekau, he tali fefeka naʻe fai ʻe Lapisake. Toki lau pē ko e vahe 36. Ē? ʻOku ʻikai ko e fekau ko eni ka ko moutolu pē, pe ko e tuʻi, ka ki he kakai kotoa pē. He ko e kakai ko ena, pea ʻai ai ʻene foʻi lea ʻoku taʻefeʻunga. Pea toki kalanga leva ia ʻi he lea fakaHepelū. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ʻi he fakakaukau ko eni. Talamai naʻa ne kaikaila ʻi he lea fakaHepelū. ʻOua te mou tui kia Hesekaia. Pea mou pehē, ko e ʻOtua ʻoku ne hanga tuʻuaki atu, te ne hanga fakamoʻui kimoutolu. ʻE faifekau, tau sio ki he taʻefiauna ʻa e meʻa ko e ʻoho e fili. Pea ʻoku ʻikai ke ne pehē mai ʻe ia ko hai ia. Pea ne ʻikai ke ne maluʻia ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi. Ka tau sio ʻe feinga mai ʻi he tapa kotoa pē ke ne hanga ʻo luluʻi ai ʻa ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui he fakakaukau, ko e lēsoni ko ē ʻoku ou ako mei heni. Neongo e feinga mai ʻa e tēvolo he ngaahi tafaʻaki kehekehe, ke ʻomi e ngaahi fakamatala ko eni, ka ʻoku toki ʻosi he ngaahi, ʻe toki ʻasi pē heʻetau ngaahi talanoa kimui, ʻa e tali ko ē naʻe fai ʻe Hesekaia, pea mo hono kakai, pea mo e ʻOtua. ʻOua naʻa tau mavuea, ka ʻoku tau falala ki he ʻOtua, tau falala neongo ʻa e fakamanavahē kuo ʻomai mo e fakailifia. Te tau toki aʻu pē ki ai ʻi he fakahinohino mo e ikuʻanga e talanoa ko ia. Mālie lahi ʻaupito faifekau, ʻa e fakahoko ʻo e fakakaukau. He ʻoku ne fokotuʻu ʻe ia e moʻoniʻi meʻa ko eni. ʻOua naʻa hanga ʻe he mālohi, ʻoua naʻa hanga ʻe he pule, ʻoua naʻa hanga ʻe he koloa ʻo tohoakiʻi koe ke vaivai ai hoʻo tui mo hoʻo falala ki he ʻOtua. Mālie ʻaupito, ʻaupito ʻa e fakakaukau. ʻAlai Palesiteni. Hangē ko e lau ko ē fakaako lēsoni. Naʻe tuku pē ki he foʻi fehuʻi ko eni ia maʻau. He ʻoku ou tui ʻe ʻi ai pē aʻusia ia, te ke lava vahevahe mo kitautolu. Kuo ʻi ai nai ha taimi, mei hoʻo sio fakaetangata kuo mole ai hoʻo ʻamanaki, hangehangē ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha founga, pe ha taha ke fai ki ai e falala. ʻOku ʻi ai nai haʻo aʻusia, ʻoku ke fevahevahe mo kimautolu, pe ha talanoa, veesi folofola, ʻoku ke fefakamamafa ai, fakatatau mo e fakakaukau ko ē. Mālō ʻaupito faifekau. Felau pē veesi ʻiloa he tohi ko ē Selemaia vahe 17. Selemaia vahe 17 veesi hono 9. ʻOku pehē, ʻoku kākā lahi taha pē ʻa e loto ʻi he meʻa kotoa pē, pea ʻoku fungani kovi, ko hai te ne faʻa ʻilo ia. Fakamatala e tohi ʻa Selemaia ki he ʻikai ke lava ke tau sio ki he loto e tangata. Pea ʻoku ou lahi ʻaupito e fanga kiʻi meʻa te fou ai he anga e ngāue ʻa e haʻu hoi, ʻa e ʻA hoto kaungā ngāue ʻoku te falala ki ai ʻo fanafana mai fanga kiʻi faleʻi, ke hanga e fakalele ngāue. Pea ʻalu atu e ngāue te toki ʻilo hake, ko e fanga kiʻi faleʻi naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga ke maʻu ai haʻane lelei ʻana ia ʻi he anga ko ē ʻo e ngāue. Pea ʻoku lahi ʻaupito e hoko e ngaahi meʻa ko eni. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻiate au ʻo Taki. ʻI he tapa kotoa pē ʻo e moʻui, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa, ʻoku ʻikai foki te hanga ʻe taha ʻilo ʻa e loto ʻo e tangata mo e. Ko e meʻa pē ʻoku te lava ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku fakamatala mai. Pea taimi lahi ʻoku ʻikai ke te faʻa hanga ʻilo pe ko hai te te falala ki ai. Pe ko hai te te falala ki ai. Te te falala nai ki he talanoa mai e tokotaha ko ē, ʻoku fepaki ia mo e talanoa e tama ko ē, ka ko e lolotonga ia ʻoku te kaungā ngāue kātoa pē mo kinautolu. ʻI muʻa he veesi ko ē naʻa ku hanga lau atu, ʻoku ne hanga fakamanatu mai kiate kitautolu, ʻoku monūʻia e tangata ʻoku falala kia Sihova, pea ko hono ʻamanaki leleiʻanga ʻa Sihova. ʻA ia, ko e anga e moʻui ko ē he māmani ko eni ʻoku fakamamafaʻi mai, toutou fakamamafaʻi mai ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau falala kia Sihova ʻi he anga ko ē ʻo ʻetau ngāue. Ka ʻoku ou fakakaukau ki heni he lahi e fanga kiʻi talanoa te u lava vahevahe atu ka ʻoku ou ʻilo pē kapau ʻe fanongo e kalasi ko ē te u talanoa atu, te nau mamahi honau loto ai. Ka ʻoku ou sio pē ki he ngaahi ʻū propaganda kehe ʻoku lahi hono faʻa lea ʻaki, pea lahi ai ʻa e afe ʻa e kakai tokolahi mei he anga ko ē ʻetau lotu. Hangē ko e anga e ngaahi lea ni ʻo pehē, ko e hā hono ʻaonga e ō ki he lotu? ʻA e lolotonga ia ʻo lotu, nau sio mai ʻoku tau kei vaivai pē he lotu. Sio mai ʻoku kei ʻi ai pē fanga kiʻi meʻa ʻoku ʻikai ke totonu ke haʻu mei heʻetau moʻui pea nau hanga pinpoint mai ngaahi ʻū meʻa ko ē. Ko e hā e ʻaonga e ō malanga lelei? ʻA e sio atu ki hena ki he meʻa ʻoku hoko ʻiate koe, hoko ho fāmili. Pea ʻoku hoko e ngaahi ʻū lea ko ē he taimi lahi. He hangē pē ko e propaganda ko ē naʻe ʻomai. Naʻe ʻi ai foki pē ngaahi ʻū meʻa ia ʻoku moʻoni. Pea ʻi ai mo e ngaahi ʻū meʻa ʻoku loi. ʻA ia ko e propaganda ʻoku haʻu, ʻoku fio ai e moʻoni pea mo e loi. Kapau he ʻikai ke tuku taha ʻetau falala ki he ʻOtua, te tau uesia, ʻe uesia e anga ʻetau moʻui ʻi he ngaahi ʻū fakakaukau ko eni. Ngaahi propaganda ʻe taha ʻoku tala mai he kakai ʻe niʻihi. Hā hono ʻaonga e mou ō faitotonu he totongi mai hongofulu, ʻoku sio atu ko hoʻomou faingataʻaʻia holo ʻi he ngaahi ʻū meʻa lahi anga ʻetau moʻui ʻi he māmani ko eni. ʻI ai e propaganda ʻe taha. Pea ko ʻene ʻosi ko eni te u kiʻi lī atu ka ko e faifekau, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku lahi hoʻo ʻilo ki he tafaʻaki ko eni ʻa ʻetau tui ko ē ki he tali lotu ko ē ʻa e ʻEiki. Ka ʻikai ke ʻi ai pē kakai ia ʻi hotau siasi, ʻoku maʻu nautolu he kanisā, pea tau lotua, pea kei mate pē kinautolu ia ko ē ʻi he siasi. Pea ʻoku ou ʻilo pē naʻe ʻi ai e fanga kiʻi experience pē ho siasi. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai haʻo tali lelei ki ai. He ʻoku hoko ia ʻi he anga e moʻui ʻenau. Tau hanga tuʻuaki e ngaahi ʻū meʻa ko eni ka lolotonga ia ʻoku nau sio mai. ʻOku kei ʻi ai pē ngaahi ʻū meʻa ʻoku kei fakafehuʻia e anga ʻetau moʻui ka ʻoku totonu pē ke ʻi ai haʻatau tali ki he ngaahi ʻū meʻa ko eni, hangē ko e tali ko ē ʻa Hesekaia. Ko ia ʻoku kole Palesiteni e faifekau ke kiʻi tokoni mai ai. Mālō ʻaupito e Tangataʻeiki Palesiteni, e fakamaama, e fakakaukau ko ia. Pea ʻoku ou tui taʻe toe veiveiua mo au, ko e taha ia e ngaahi mafu taufefeka ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo, ʻa e propaganda ko ena ʻoku tau ngāueʻaki. He ʻoku fio ai pē moʻoni ia mo e loi. Ka ko e taimi lahi ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo fakamavahevaheʻi, ko fē meʻa ʻoku moʻoni, fē meʻa ʻoku loi. He ko hono natula pē ia ʻona. Ka ʻoku ou loto ke u kiʻi fakakaukau, ki he fakakaukau ko ena ʻoku ke pehē ko ē. Ko e hā e ʻaonga e lotu, lolotonga ko ē ʻoku tau kei puke tatau pē. Tau kei mate tatau pē. Ko e foʻi meʻa ʻoku tau ko e hala fononga, ko e mate ko e hala fononga. Ka ko e te aʻu ko ē ki ai, ʻoku ʻi ai mo e konga ia ʻo ʻete fili. ʻOku ʻi ai mo ʻete choice ʻa kita ʻe fai he vahaʻa ko e hala fononga. Pea makatuʻunga meʻa ʻe hoko mai e ngaahi nunuʻa kehekehe ko ia. Te u kiʻi lave nounou pē ki he fakakaukau ko eni. ʻOku tuofefine ko eni naʻe mālōlō ko eni ʻa ʻAna. ʻAna ʻAfa. Taimi ko ē naʻe kāinga ʻoku toe langaʻi mamahi. Taimi ko ē naʻe pekia ai e tuofefine ko eni. ʻI ai hono kiʻi ʻofefine naʻe taʻu 3 he taimi ko ia. ʻIkai ke u lava ʻo ʻiloʻi pe te u fēfē ʻeku tali ki ai heʻene ala mai ki hoku nima ʻo tala mai, "Pastor, where's my mommy sleeping?" Fiu au hono fakakaukauʻi pe te u fakanonga. ʻUluaki, he ʻoku teʻeki ke ne mahinoʻi. Ko e hā pē ha faʻahinga tali te u ʻange ʻikai pē ke ne mahinoʻi ʻe ia. Ko e tali ko ē naʻa ku ʻange ki ai naʻa ku fua pē ia ko hoku fatafata mo u tangi. Pea u lotu pē ki he ʻEiki te ne ʻange ha mahino ki he kiʻi ʻofefine ko eni. Mahalo ko e taimi ni ʻoku taʻu 5 pe taʻu 6 ʻa e kiʻi ʻofefine ko eni. ʻOku ou tui pē ʻoku ne kei fakafehuʻia ko ha meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ʻapi ai ʻene faʻē. Ka mou ʻilo ngaahi faifekau ko e faingataʻa ia ʻetau kau ki he lotu faka-Kalisitiane. He ʻoku fakafehuʻia, ʻa ia ko e propaganda ia. ʻOku fakafehuʻia ʻa ʻetau tui, mo hono nunuʻa ki he ngataʻanga. He ʻoku teʻeki ke tau aʻusia ʻe tautolu e foʻi moʻoni ʻoku talaʻofa mai ʻe he ʻOtua. ʻOku puli ia. Lave leva ki ai e faifekau ʻanenai. Ko hono fakamahino moʻoni, ko ha malava, ko e falala pe ko e tui pē te ne ʻomai e nonga pea mo e fiemālie. Faifekau, kapau te u ʻoatu ha kiʻi tokoni ʻo tānaki ki ai, pea ke hoko atu, ka ʻikai pea u hoko atu ʻetau fehuʻi ki heʻetau lēsoni. Kakato, kakato ʻaupito pē. Mālō. Ko ʻetau aʻu eni ki he ʻaho Tūsite, pea mo e fakakaukau e ʻaho Tūsite. Mālie ʻa hono hiki tautolu ke tau aʻu ki he fakakaukau. Luluʻi, kae ʻikai pē siʻaki. Pau te tau fakakaukau ki he meʻa ko ē naʻe tali he Palesiteni ʻanenai. ʻOku pehē pē hotau luluʻi. ʻOku luluʻi pē tautolu ia, ka ʻoku palōmesi mai e ʻEiki, he ʻikai pē ke siʻaki. Ko kita te te fai e siʻaki. ʻE Faifekau Sione Kakala. ʻI he hili ange fakamatala e talafekau mei ʻAsilia, ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe he tuʻi ko eni ko Hesekaia, pea mo e kau ʻōfisiale, pea naʻe anga fēfē ʻa e fakalotolahiʻi ia ʻe Sihova? Ko hotau natula, neongo ko e kau faifekau kitautolu, ka ko ʻene ongo mai pē ha fuʻu pōpoaki pe ko ha ongoongo fakamanavahē, kuo tau teki kitautolu. Meʻa tatau pē ia naʻe hoko kia Tuʻi Hesekaia. Ko e haʻu ko ē ʻa ʻIlaiakimi ko ē mo e kau, tau pehē ko e kau alea ko ē pea mo e kau fononga pea mei ʻAsilia, ʻo ʻomai e ongoongo. Tala mai naʻe haehae hūfanga he fakatapu Hesekaia hono kofu tuʻa pea ne ʻai tauangaʻa pea fakaefuefu, fakamamahi. Ko hono natula ko e tangata ia. Pea naʻe aʻu ki ha tuʻunga, naʻe hoko e tuʻunga ko ia hangē ko e kuo ne toe hanga ʻo tohi koloa ʻene moʻui. Pea naʻa ne hū ai ki Saione. Ka naʻa ne fekau atu e kau talafekau, mou ʻalu ki he palōfita. Tala ki ai ke lotu. ʻE Faifekau, ko e taha eni ha poini ʻoku ou mahuʻingaʻia ai. ʻĒmeni. ʻI heʻetau, ʻi he fungavaka ʻo e lotu, kuo ʻosi fakanofonofo pē kitautolu ʻe he ʻOtua he ngaahi tuʻunga takitaha. Pea ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi ngataʻanga takitaha. ʻOku ʻikai ke fakanofo kita ko e ʻeletā, pea te fai ʻa e meʻa ʻa e faifekau. Te te kei ngata pē he fatongia ko e ʻeletā. ʻE kei Tuʻi Hesekaia pē. He ko e ngāue ʻa e palōfita, ko hono fatongia ke ʻomai e finangalo ʻo Sihova ki hono kakai. Pea ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻa e fakakaukau ko eni. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai e kau tangata ni ʻo nau aʻu ko ē kia ʻĪsaia. Tala mai naʻe hanga ʻe Hesekaia ʻo fakafehoanaki hono mamahi ko eni ki ha faʻē ʻoku teu ke fanauʻi haʻane tama. Mamahi ko ia, ʻikai ke toe ʻi ai hano ivi. ʻOku fiemaʻu ha taha ia ke ne tokoniʻi ia ke fanauʻi ʻa e tama ko ia. Pea ko e tuʻunga faingataʻa ia naʻe ʻi ai ko ē ʻa Hesekaia. Pea ko e fekau ko ē kia ʻĪsaia ke ne lotu. Faifekau, ʻi ai e kiʻi kupuʻi lea ai ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻi he veesi hono 4. Ke ke hanga ʻo hake ʻa e toenga kakai, ko e remnant eni. Neongo ʻetau sio ki ha meʻa ʻoku hoko, Pe ko fē ha faʻunga ʻi māmani ʻoku hoko ai ha faʻahinga meʻa, ʻe kei ʻi ai pē kiʻi toenga kakai ai. Pea ko e toenga kakai ko eni, fē matakali ʻe 10? Ko fē ʻa Samēlia? ʻIkai ko Siuta ʻene kiʻi toenga kakai? ʻAisea, tautapa kia Sihova. Ko e ongoongo ē kuo hoko mai. Ko e hā ʻa e finangalo pea mo e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ki he kiʻi toenga kakai ko eni, ke tau hanga ʻo muimui kakato ki he fakahinohino ko ia. Pea ko e tali ʻa e ʻOtua, te u kiʻi fakanounou atu pē. Veesi 5 ki he veesi hono 7. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi fakakaukau, ʻoku folofola mai ʻa Sihova ʻo pehē, ʻoua te ke manavahē ki he ngaahi lea kuo ke fanongo ki ai. Faifekau, lahi e ngaahi lea ʻoku tau fanongo. ʻO e tala kuo ke kanisā. ʻO e tala kuo maʻu koe he Kōviti-19. Mo e hā fua e ngaahi lea kuo ongo mai. Ko e fakalotolahi ko ē ʻa e tali ʻa e ʻOtua naʻe fakafou mai ʻia ʻAisea kia Hesekaia, ʻoua te ke manavahē ki he ngaahi lea ko ia. Tā ʻoku ou tui pē te u ngata atu ai he konga ko ia. Naʻa ku ʻohovale pē ʻeku hū atu ki he ngaahi vahevahe ʻo e lēsoni. Faifekau, mālō ʻaupito ʻa e fakamaama. Kiʻi meʻa ʻe ua mei ai ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻaupito e fakakaukau. ʻUluaki, ko ʻene hoko mai pē faingataʻa kia koe kau fanongo lēsoni pe ko au, manatuʻi eni, manatuʻi ʻa Hesekaia. Naʻe fakaefuefu. Ko e fakaʻilonga ʻo e liʻaki kotoa, kotoa ʻe kita hoto mālohi, ʻete malava ke tukuange ki he ʻOtua. Ua, naʻa ne kumi tokoni ki he palōfita. Kau fanongo, ʻoua ʻe ʻai e mālohi mo e hikisia ke fuʻu lahi hake ia he te fiemaʻu tokoni pea mei ha taha ʻi he lotu. ʻOku fiemaʻu ia ʻe he ʻOtua. Tangataʻeiki Palesiteni, talanoa mai ange ki he lotu ʻa e tuʻi ko Hesekaia, ʻia ʻAisea 37, 15 ki he 20. Pea ko e hā e ngaahi ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ʻoku tō ki ai ʻene fakamamafa? Ko e hā e lēsoni ʻoku malava ke akoʻi ʻa kitautolu kau Kalisitiane heʻetau lotu he ngaahi ʻaho? Mālō ʻaupito Faifekau. Kiʻi lau ʻe pē lotu ko eni ko e lotu mahuʻinga ʻaupito. Pea te tau lau ko eni ngaahi vahe ko eni fekauʻaki pea mo e moʻui ko ē ʻa Hesekaia. Tau hanga ʻo ʻilo ko Hesekaia ko e tangata moʻui lotu. Ko e ngaahi ʻū lotu ʻa Hesekaia ʻoku ʻasi mai ko ē ʻi he ngaahi vahe ko eni, ko e ngaahi ʻū lotu mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito. Ka ʻi he konga ko eni, te tau sio pē ki he konga e lotu ko eni. Te u lau atu pē. ʻI he veesi hono 15 pē, naʻe hū ʻa Hesekaia kia Sihova ʻo pehē, ʻE Sihova ʻo e ngaahi kautau, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi he vahaʻa ʻo e ongo selupi. Ko koe ko e ʻOtua, ʻio, ko koe taha pē ʻi he ngaahi puleʻanga ʻo māmani. Ko koe naʻe ngaohi ʻa langi mo māmani. ʻUluaki meʻa naʻe hanga ʻe Hesekaia ʻo fakamamafaʻi heni, ko e ʻOtua, ʻa eni ʻoku tau lotu ki ai, ʻoku taha pē ʻOtua ia. Manatuʻi heʻetau ako lēsoni haʻu ʻa ʻAsilia, tuʻuaki mai ʻenau ngaahi ʻotua. Ka ʻi he lotu ko ena ʻa Hesekaia naʻa ne fiemaʻu ke ne hanga ʻo fakapapauʻi, ko e ʻOtua ʻoku taha pē ia. Ne hanga ʻo fakapapauʻi ia pea ne hanga ʻo ʻai ko e ʻOtua ʻoku taha pē pea ko ia ʻa e ʻEiki fakatupu. Veesi hono 17. Fakaongo mai ho fofonga, ʻe Sihova, pea fanongo, fakaʻā, ʻe Sihova, ho fofonga, pea ke ʻafioʻi, pea fanongo ki he lea kotoa pē ʻa Senakalipe, ʻa ia kuo fekau ke valoki ʻaki ʻa e ʻOtua moʻui. Ko e moʻoni ʻe Sihova, ko e ngaahi tuʻi ʻo ʻAsilia kuo nau fakaʻauha e ngaahi puleʻanga kotoa pē mo honau ngaahi fonua. Pea kuo lī honau ngaahi ʻotua ki he afi. He naʻe ʻikai ko ha ʻotua ʻa kinautolu, ka ko e ngāue ʻa e nima ʻo e tangata, ko e ʻakau mo e maka, ko ia kuo nau fakaʻauha ai ʻa kinautolu. Veesi hono 20, ko ia, ʻe Sihova, ko homau ʻOtua, fakahaofi ʻa kimautolu mei hono nima, koeʻuhi ke ʻilo ʻe he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani ko koe ko Sihova, ʻio, ko koe tokotaha pē. ʻA ia ko e fakakātoa ko e lotu ko ē ʻa ʻa Hesekaia ko eni, ko ʻene hanga hiki hake ʻOtua, ko ia tokotaha pē ʻa e ʻOtua ʻi he māmani ko eni. Pea ko e meʻa ʻoku ne hanga kole ke fakahaofi ko ia, ʻoku ʻikai ko e fakahaofi ko hono ʻuhinga pē ko ʻenau fie moʻui. Kole, fakahaaʻi ki he kau ʻAsilia pea ki māmani kotoa pē, ko koe tokotaha pē ʻOtua he māmani. Ko hono fakahaofi ko eni kimautolu, ke hiki hake ho hingoa, ke hiki hake ho mālohi, ke hiki hake ho nāunau. ʻA ia ko e anga ʻoku ou sio ko ē ki he lotu ko eni ʻa Hesekaia pea tali ai ʻene lotu. Ko ʻene hanga hiki hake ʻa e ʻOtua, pea ko hono tali ko ē ʻo e lotu ko ē ʻa Hesekaia, ke hiki hake pē nāunau ko ē ʻo e ʻOtua. Pea te fakafou pē ʻetau manatu ki he taimi naʻe ʻoange ai he ʻEiki, akoʻi ko ē he ʻEiki e lotu, ʻoku tau ʻilo ko ē lotu ʻa e ʻEiki. Konga kimui e lotu ko ē ʻa e ʻEiki ʻoku pehē, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e nāunau ʻo taʻengata. Lotu ʻena ʻoange ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ki he kau ākonga ʻoku tau lau ʻi he ʻaho kotoa pē heʻetau lotu fakafāmili. Ke hiki hake mālohi mo e nāunau ko ē ʻo e ʻOtua ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku ou tui, ko e taliʻanga ia e lotu ko ē ʻa Hesekaia, ko ʻene kole ki he ʻOtua, fakahaofi kimautolu ke hiki hake ai ho nāunau ʻi he māmani ko eni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālie lahi pē ke fakakaukau. He ko e taimi lahi ʻetau lotu, tau meimei sio pē tautolu ki he lelei ko ē ʻe ʻomai ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Kae siʻisiʻi ʻetau manatuʻi. ʻOku ʻikai ko e lelei ke fokasi pe senitā ia kita. Ka ko e hoko mai ʻa e lelei pe ko e tali lotu ko ē ʻa e ʻOtua, ke eʻa ai e ʻOtua. Pe ke ʻilo ai e ʻOtua. ʻAi, Palesiteni, fakamolemole pē hoko atu pē muʻa he talanoa, ko e konga hoko eni ko ē ʻo ʻetau lēsoni he ʻaho Pulelulu, ke fakaʻosi ko ē talanoa. ʻOku ʻi ai e lave e kau hisitōlia, fekauʻaki mo e ikuʻanga ko eni ʻo e tuʻi ko eni ko Senakalipa. ʻAisea 37:21 ki he 37. Kiʻi toe talanoa mai ange ai, ke fakamahino e tali ko ē ʻe he ʻOtua e lotu ʻa Hesekaia. Mālō. Ko e ngaahi fakamatala fakahisitōlia foki ʻa e folofola, tau ʻalu ʻo fakatatau ia mo e ngaahi ʻū fakamatala ngaahi hisitōlia ʻi he māmani ko eni, ʻoku na felāveʻi ʻaupito. Ka ko e fakamatala ko ē ʻa e tohi ko ē ʻa Senakalipe ia ki he meʻa ko ē naʻe hoko ia, kehekehe ia pea mo e lau ko eni ko e tali ko ē he ʻOtua e lotu ko eni ʻa Hesekaia. Ko e fakamatala ko ē ʻa Senakalipe, ʻo ne pehē naʻa ne hanga ia ʻo fakaʻauha Siuta. Ko e feʻunga pea mo e kolotau ʻe 46, naʻa ne hanga ia ʻo fakaʻauha. Pea aʻu pē naʻa ne hanga ia ʻo puke ia ʻa Hesekaia ʻo faʻo, ʻe anga ko ē ne tuku pōpula ia ʻa Hesekaia ʻi Selusalema, pea ne hanga ia ʻo fakatātā, naʻe hangē ia ko hono faʻo ha kiʻi foʻi manupuna ʻi ha kiʻi lotoʻā. Pea naʻe pehē ʻoku hanga fakapōpula ko ē ʻa Hesekaia mo e fānau ko ē ʻa Siuta he ʻoku hanga ko ē ʻo fakaʻauha. Ka ko e fakatatau ko ē ʻa e kau ako ki he folofola pea mo e hisitōlia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga fakamoʻoni e anga e fakamatala ko ē ʻa Senakalipe ko eni. He kapau naʻa ne hanga fakaʻauha kātoa ʻa Siuta, he ʻikai ke toe ʻi ai ha Siuta ʻi he ʻaho ni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fānau ʻa ʻIsileli ʻi he ʻaho ni ia. ʻA ia ʻoku tonu ange pē fakamatala ko ē ʻa e folofola, he ʻoku kei ʻi ai, ʻoku kei mālohi pē ʻa Selusalema, ʻoku kei ʻi ai pē fānau ia ʻa ʻIsileli, naʻe ʻikai ke hoko ʻa e fakaʻauha ia. Ka ko e hā leva e lau ko ē ʻa e folofola ki he meʻa ko ē naʻe hoko. Ko e lau ko ē ʻa e folofola ki he meʻa ko ē naʻe hoko, veesi hono 33, vahe 36. Ko ia ʻoku pehē ʻe he folofola ʻa Sihova ʻa ia ko e kau tau, ʻoku kau tau ki he tuʻi ʻo ʻAsilia. ʻE ʻikai te ne haʻu ki he kolo ni, pe fanaʻi ha ngahau ki ai, pe haʻu ki ai ʻaki ʻa e ngaahi fakaū, pe fokotuʻu ha tetanu ki ai. Veesi hono 34, ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻi he hala naʻe haʻu ai, ʻi he hala ko ia te ne foki atu ai, pea ʻe ʻikai te ne haʻu ki he kolo ni. 35, he te u maluʻi ʻa e kolo ni ʻo fakamoʻui ia koeʻuhi ko au. Pea koeʻuhi ko ʻeku tamaioʻeiki ko Tēvita. Pea naʻe toki ʻalu atu ʻa e ʻāngelo ʻo Sihova ʻo ne taaʻi ʻi he nofoʻanga tau ʻo e kau ʻAsilia ʻa e toko 185,000. Pea ʻi he tuʻu hengihengi hake ʻa e kakai, vakai kuo nau mate, ko e ʻangaʻanga kotoa pē. Ko e fakamatala ē ko ē ʻa e folofola pea ko e fakamatala ē ko ē ʻoku tau tui ki ai. ʻA e tali lotu ko eni ko ē ʻa e ʻOtua ko ē kia Hesekaia. Fakatauange ki he fuʻu kakai ko eni naʻe fakaʻauha ko eni. Taliloto e ʻOtua ʻo ne ʻange ʻene ʻāngelo ʻalo fakaʻauha, feʻunga mo e toko 185,000 ʻa e kau sōtia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha ʻi he ʻaho ko eni. Ko e sio foki he tokolahi ʻo Tonga ʻi he ʻaho ni ʻoku 105,000 tupu. Kātoa eni ʻo Tonga fakaʻauha kotoa ia. Fakaʻauha fuʻu, ko e fuʻu kau sōtia tokolahi eni ia. Naʻe hanga ko ē he ʻOtua ʻo fakaʻauha he ʻaho ko eni. Ha meʻa naʻe hoko ki he tuʻi ko eni ko Senakalipe. Foki leva ʻe Senakalipe ia. ʻI ai e faʻahinga fakakaukau pehē, ko e hā hono ʻuhinga naʻe kei fakamoʻui ai ʻa Senakalipe. Pea ʻi ai e ngaahi fakakaukau pē ʻo pehē, naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakamoʻui ʻa Senakalipe ʻi he foʻi taimi ko eni, ʻo ne ʻoange ha faingamālie ki ai ke sio ki he nunuʻa ʻo ne fakafepaki he ʻOtua. Pea ke ne hanga ʻilo ko e ʻOtua ʻoku taha pē, ʻa e ʻOtua naʻa ne hanga faʻo e māmani ko eni. Pea te hanga ʻo toe lau hifo pē e veesi naʻe foki ʻa Senakalipe ʻo ne ʻalu ki Ninive. Manatuʻi e talanoa Ninive pea mo Siona. Foki atu ʻa Senakalipe pea mo e fuʻu kakai lau mano lau kilu ko eni naʻe mate. Mo ne ʻalu, he naʻe kimuʻa foki ʻa Siona ia he talanoa ē ko eni ia. Ne ʻalu atu ʻene fakakaukau ki he hisitōlia ʻo Ninive. ʻOku ou tui pē naʻe ʻi ai e fakakaukau he ngāue ʻa e Laumālie ʻiate ia, kapau ʻe tafoki, ʻo hangē ko e tafoki e fānau ʻa Ninive, ʻe hanga he ʻOtua ʻo liliu ʻene fakakaukau ʻo ne hanga ʻo fakahaofi ia. Ka ko e hā e meʻa naʻe hoko, kei loto maka pē ʻa Senakalipe ia ʻo ne ʻalu ʻo lotu pē ia ki hono ʻOtua. Pea lolotonga ko eni he fale ko ē lotu ko ē ki hono ʻOtua, pea hū mai ʻa hono ongo foha ʻo fakangata ia ʻene moʻui. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe mafai ʻe toe mālohi ange ke tau hanga ʻo fakahū ki ai ʻetau moʻui, ka ko e nima māfimafi pē ʻo e ʻOtua. Mālie. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Faifekau. Mālie, mālō ʻaupito ʻo e fakahoko ʻo e ngaahi talanoa moʻoni ʻoku ʻomi ko ē he lēsoni ko ē ʻo e uike ni. Faifekau Sina Kakala. Ko e foʻi moʻoni eni ʻoku toutou lave ki ai e lēsoni, ʻa e houhau ko ē ʻOtua mo ʻene fakaʻauha ko ē kakai. Tā tuʻo fiha he lēsoni kuata ko eni. Ko eni ʻoku tau fanongo ki ai mei he Tāne Palesiteni, toko 100,000 tupu ʻa e kau sōtia naʻe fakaʻauha ko e lotu ʻa Hesekaia ʻe he ʻāngelo ʻa e ʻOtua. Ko e kiʻi fehuʻi pē ke fakakaukau ia. Does it fair? Does it make sense? Ki he ʻOtua ʻoku tau tala ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. Ke tau fakakaukauʻi hono ʻomai ia he folofola. Pea ʻoku anga fēfē leva tau mahinoʻi ʻa e ngāue ko eni kuo fai ʻe he ʻOtua ki he kakai ko ē ʻoku fakafepaki ko ē ki ai. Pea mahalo kiʻi vahevahe ai ʻe Faifekau Sina Kakala, mālō. ʻOku te tau sio ki he puipuituʻa e meʻa ko ē naʻe hoko. Naʻe ʻikai ke ʻunua e loto ia ʻa Senakalipe ʻi he foki atu ʻa Lapisake mo ʻenau kau alea. Tala mai naʻa ne toe ʻomai ʻe ia e foʻi pōpoaki. Pea ko e foʻi pōpoaki ko ia naʻa ne fakafehoanaki ai ʻa e ʻOtua moʻui pea mo e ʻotua tamapua. Pea ne talaange, sio, mau ikuʻi. Ikuʻi atu ē, ikuʻi atu ē, ko ʻemau tauhi ki he ngaahi ʻotua tamapua. Kiate kita ʻoku ʻikai ke te maʻu e fakamoʻoni, ko fē meʻa ʻoku moʻoni? Ko hai te te tui ki ai? Pea ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe hū ai ʻa Tuʻi Hesekaia ki he fale lotu lahi, folahi e pōpoaki ko eni, pea ne tala fakapatonu ki he ʻOtua, ko hai kiʻi ʻotua ko eni ke ne toe fakauouaʻi koe? Ko koe ʻoku ke tokotaha pē. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke toe ua. Pea ko e meʻa ko ē naʻe hoko, naʻe ʻosi kikiteʻi pē ia ʻo ʻoange kia ʻĪsaia ke ʻave kia Hesekaia. ʻOua te ke teki koe ki heʻenau lea. He ʻe iku e tuʻi na ke mate pē heʻene heletā. Ke fakamahinoʻi ko e kakai ʻa e ʻOtua, ko e konga ia ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Pea ko e konga ia ʻo e kakai kuo ne hanga maluʻi. Pea ʻoku ou tui ʻe ongo faifekau, hangē pē eni ia ko e talanoa ko ē kia ʻIlaisiā. ʻA e feilaulau ko ē naʻe fai. Kole ki he afi. ʻi he tuʻuaki naʻe fai ʻe Senakalipe, ko homau ʻOtua ʻoku mau ikuna ai. Pe lula kimoutolu heʻikai tokoni mai homou ʻOtua ʻamoutolu. Ko homau ʻOtua ko ia e moʻoni. Pea ko fē leva e moʻoni ʻi he talanoa ko eni? He naʻe tala ʻe he ʻOtua hangē ko e veesi naʻe lau ʻe he faifekau, ʻe Palesiteni. Ko e hala ko ē te nau fou mai, ko ia pē te nau toe siʻi fou ai ʻo foki. He ko e kolo ni, ko e kolo ʻo Sihova. ʻOua te mou hala loto ʻapi mai he koloa ʻa Sihova. Ko e kolo eni ʻa Sihova. ʻAlu moutolu ʻo kumi ki ha fonua ʻoku mou kumi ki ai. ʻOua te mou kumi mai moutolu ia ki he fonua te mou mate ai. Pea naʻe iku pē ki ai. Faifekau, kiate au, ko e tenga te te tō te te utu pē. Te ʻilo pē meʻa te te lavea kae fai pē. Pea naʻe tala ia he talanoa ko eni. Pea ko e fehuʻi, ko hai leva te ke pelula mo tauhi ki ai? Kiate au, ko e ʻOtua ko ē naʻa ne fekauʻi e ʻāngelo ke ne fakaʻauha ke fakamoʻoni ko e ʻOtua moʻui ia. Ko ia ʻe te u tauhi ki ai. Mālie. Mālie lahi e fakakaukau ʻoku ʻomai. Ka ʻoku ne hanga fokotuʻu mai ʻe ongo faifekau ʻa e faʻahinga moʻoni meʻa kia tautolu ko eni tangata. Ko ʻetau malava ē. Ko hono mālie. Ko e malava ē hoto ivi. Ko e ivi ʻo Senakalipe. ʻA ē naʻe pōlepole ai. Ko e ivi e ʻOtua ʻoku ope atu ia ha toe meʻa. ʻA ia ʻoku totonu ke fai ʻo na toe hangē ko e lau ʻa e faifekau, tau pelula kātoa, hotau mālohi, hotau poto, hotau ivi, ʻo ʻoange taha ia maʻa e ʻOtua. Tau ō mai ki he ʻaho fakaʻosi. Palesiteni, mahamahaki mo e moʻui lelei. Talanoa eni ki he tuʻi ko Hesekaia. Kiʻi talanoa mai ange ki he puke ʻa Hesekaia, pea mo e fakaʻilonga naʻa ne kole mei he palōfita ʻa e ʻOtua, ʻo fakahoa ange ia ki he tuʻi ʻAhasi, pea ko e hā ʻa e meʻa ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō ʻaupito faifekau. Puke lahi ʻa Hesekaia fakatatau he lau e folofola meimei mate. Mahalo ko e kiʻi foʻi poini ʻe tonu ke tau kiʻi hanga fakatokangaʻi. Ko e puke mo e mate ʻoku ʻikai ke toe fakalaulau. ʻOku haʻu ʻalu ki he tuʻi, masiva, maʻu meʻa, mālohi he lotu, tau kau kotoa pē heni he angahala ko ē. Ka ke, puke lahi ʻa Hesekaia meimei mate. Haʻu ʻa ʻĪsaia talaange ki ai, teuteu ho fale, he te ke mate. Kiate au ko e ʻofa eni ʻa e ʻOtua ʻia Hesekaia, ne hanga talaange kiate ia hano ʻaho mo e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fai. ʻAmusia muʻa Hesekaia naʻe talaange kiate ia, teuteu ho fale kuo ke mei mate. ʻI ai leva hano taimi ke ne teuteu ai. Ka ko e ʻikai ke fie mate ʻa Hesekaia. Hangē pē ko ē naʻa tau lau he folofola. Hanga Hesekaia ki holi Sione, tangi ki he ʻOtua. Kole fakamamate ki he ʻOtua, ke fakamoʻui ia. Pea ʻi he angaʻofa, ʻaloʻofa e ʻOtua, toe hanga he ʻOtua ʻo fakamoʻui ʻa Hesekaia. Pea ko e tali ko ē he ʻOtua ke fakamoʻui ko ē Hesekaia, naʻe toe ʻoange he ʻOtua ia fakaʻilonga leva kia Hesekaia. Ko e fakaʻilonga eni Hesekaia te ke ʻilo ai ʻa ʻeku tali lotu kiate koe. Te u hanga toe fakafoki e ulo e laʻā ʻaki e vahe 10. Pea hoko foki eni, mahalo ʻe toki hoko atu e vahevahe mai ʻanai ki he ʻiloʻi he naʻe ʻiloʻi leva he kau ʻasitolonoma ko Pāpilone, mo e ngaahi fonua, nau hanga fakatokangaʻi e toe fakafoki ko eni ʻa e laʻā. Sio ki he mafai lahi ko ē ʻOtua. ʻEne hanga puleʻi e ʻunivēsi ko eni, ʻene hanga puleʻi e laʻā pea mo e anga e vilo ʻa e maama ko eni. Ka ko ʻene hanga ia fakaʻilongaʻi mo ʻene hanga fakahaaʻi kia ʻĪsaia, kia Hesekaia, ko e ʻOtua ia ʻoku haʻana e maama ko eni, ʻene hanga puleʻi e maama ko eni. Pea ne toe hanga leva fakalōloaʻi e moʻui ko ē ʻa Hesekaia. ʻOmai foki e fehuʻi ki he anga ʻetau fakahoa ia pea mo e talanoa ko ē ʻene tamai ʻa ʻĒhasi. Taimi ko ē naʻe fehangahangai ai ʻa ʻĒhasi ko ē pea mo e kau ʻAsīlia, mo e kau ʻIsileli, pea mo ʻIsipite. Naʻe folofola ʻe he ʻOtua fakafounga ʻia ʻĪsaia, ʻene fie tokoni ki he tuʻi ko eni pea mo e fānau ʻa ʻIsileli. ʻIkai foki ke tali ʻe he tuʻi ko eni. Pea toe ʻoange he ʻOtua ʻene ʻofa ʻene talaange, tala mai kiate au ha faʻahinga fakaʻilonga, ke u hanga ʻoatu kiate koe, ke ke hanga ia ʻo fakapapauʻi, ʻoku ou mafai ke u hanga ʻo fakahaofi koe. ʻIkai ke tali ia ʻe ʻĒhasi. ʻIkai ke tali ia ʻe ʻĒhasi, ʻikai ke fiemaʻu ia. Naʻe meimei hanga ʻe he ʻOtua ʻo toe fai ha foʻi mana lahi hangē ko e mana ko ē naʻa ne ʻai ki hono foha, kia Hesekaia. Kae ʻikai ke falala ki ai ʻa ʻĒhasi ia. Kae fakamālō ki he moʻui ʻa Hesekaia ʻene falala ki he ʻOtua. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai e mana ko eni. Fakamoʻui ia, ʻoange fakaʻiloa, ʻa e fakaʻilonga ki he anga ko ē ʻene tali lotu. ʻO ne hanga ʻo ʻomai e fakaʻilonga ko eni kiate kitautolu ko ē he ʻaho ni ke ne hanga ʻo fakamālohiʻi ʻetau tui. Neongo e ngaahi, ʻa e lahi e ngaahi ʻahiʻahi mo e pole ʻo e moʻui ko eni, ko e ʻOtua ko ē ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua ē ʻoku ne hanga ʻo puleʻi ʻa e ʻunivēsi ko eni. Ngaahi lao kātoa ʻo natula ʻoku ʻi he nima ia ʻo e ʻOtua Māfimafi. Ne ngāueʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē he māmani ko eni ke ne hanga ʻo tauhi mo ne hanga ʻo fakahaofi ʻa ʻetau moʻui. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Ko ʻene fokotuʻu e fakakaukau ʻa e ongo faifekau. Hangē ko tautolu ko eni ko tau heka ki he vaka e lotu. Ko e meimei ka tautolu kātoa kau Tonga ko eni ʻoku tau tui ko ē ki he ʻOtua, tautolu Tonga. ʻOku ʻikai ke u toe hanga ʻo ʻiloʻi pe ko e hā e faʻahinga makatuʻunga ʻe toe holomui ai ʻa ʻete tui mei he ʻOtua. Ko eni kuo tau sio mata. Ko eni kuo tau lau tonu he meʻa ʻoku hoko. Aʻu ʻo fakafoki e laʻā. Ko hai ha toe mafi ʻe toe mālohi ai? Ka ko e hā e fakakau, ko e hā ʻoku tau kei tau holomui ai, hā ʻoku tau kei tau holomui ai? Hangē ko ʻĀhasi, ko haʻu ʻa Hesekaia fulihi. Ko eni, ko e mālie, sio he, tau ʻosi aʻu ki he tui. Ko ʻetau fononga mai eni he lēsoni mo e tui ʻa Hesekaia ki he ʻOtua. Faifekau Sione Kakala. Ko e konga fakaʻosi ko eni e lēsoni ko ē ʻo e ʻaho ni. ʻOku ne hanga, ha meʻa ʻoku ne hanga, ʻoku ne fokotuʻu ʻa Hesekaia he tuʻunga faingataʻa moʻoni pea mo ʻene tui. Kiʻi talanoa mai angē ki he haʻu e kau fakafofonga Pāpilone ki Siuta, pea mo e tōnounou ʻa e tuʻi ko Hesekaia, ʻi heʻene fakafōtunga ʻe ia hono mafi, pe ko hono mālohi, kae ʻikai ko e mafi mo e mālohi ʻo e ʻOtua. Makatuʻunga ai ʻa ʻene, ʻa ia naʻe makatuʻunga ʻene moʻui. Ko e hā leva e lēsoni te tau ako mei ai? Kiʻi talanoa mai fakakaukau ko ia. Faifekau, ko e taimi pē naʻa ku sio hifo ʻaki e ʻulu ko eni ʻo e konga fakaʻosi, ʻoku ou pehē au ko e ʻai ke toe fai hano toe fakafoʻou ʻetau fakapapau mālie ʻi he mahamahaki pea mo e tuʻumālie. Kātaki pē, ko e kiʻi fakaʻuhinga atu pē eni ia. Mālie. Tau sio ki he kei falala ko ē ʻa e tuʻi ki he ʻOtua ʻi he taimi ko ē naʻa ne ʻi he ngutuluo ai. Ka ko ʻene maleʻei mai ko ē ki he koloa. Meʻa ni naʻe kei mateuteu ʻa Hesekaia ke tuʻuaki tatau pē ʻOtua ʻi he faingataʻa naʻa ne aʻu ai ki he tuʻunga, ki he ngutuluo mo e koloa ko ē naʻa ne maʻu. He ko e haʻu e kau tangata ke nau vakai ki he meʻa fakaofo kuo hoko. He ʻoku taʻemalava ia ki he tangata. ʻEke mai angē faifekau, ko hai ha faʻahinga mafi māmani te ne lava ʻo kiʻi e uasi ʻo taimi pea fakafoki e laʻā? Hala ha taha ia ʻi māmani. Pea koeʻuhi ko e meʻa fakaofo ko eni, tau toe foki pē ki he meʻa ko ē naʻa tau talanoa ʻi he konga fakaʻosi naʻa tau lave ki ai. ʻI he tuʻuaki mai ʻe Senakalipe, ko e ikuna, ko homau ʻotua tamapua. ʻOku ʻikai ko homou ʻotua. Ko eni, naʻe totonu ke hanga ʻe Hesekaia ʻo hiki hake. Ka kuo ne hanga ia ʻo tala ʻa e meʻa kuo maʻu hono nima. Pea meʻapango pē, ko e ʻuhinga pau te tau fakatotolo, ko e ʻuhinga ē naʻe toe foki mai e fili, he naʻe ʻikai ke nau toe fie foki mai ko e ʻOtua naʻa nau sio ai, ka naʻa nau foki mai ko e meʻa ko ē naʻa nau mamata ki ai ʻa e koloa. Pea ʻoku moʻoni leva ʻa e kiʻi hiva ʻoku ou faʻa fai ko ē ʻi Tonga ʻe Kauleka. Kiʻi pusi, kiʻi pusi, ʻene ʻalu ki Lonitoni ke sio ki he kuini, ka ʻikai sio ki ai, iku ia sio ki he kiʻi kumā. Ongo faifekau. Ko e meʻa naʻe lave ki ai e Palesiteni. ʻAhasi, folofola mai ʻOtua. ʻAhasi, kole mai ha meʻa. Ke u fakahā, ke fakafoki mai hoʻo falala kiate au. Toʻo mei he tangata, toʻo mei ʻAsīlia, fakafoki mai kiate au. Ko hono foha eni. Kuo fakahā ki ai e fakaʻilonga. Ke tuku ki ai ʻetau falala. Ka ʻi he taimi tatau pē faifekau, tau tokanga pē. Tau tokanga pē. ʻI he taimi lahi, ʻe kiʻi fakangalokuloku e foʻi falala ko ia. Ka tau hiki hake hotau kita. ʻOku ʻikai ko e tokotaha, ko e matavai ia ʻo e meʻa ʻoku tau maʻu ʻi hotau nima. Mālō. Mālō lahi muʻa e ongo faifekau ʻa e tākiekina ʻetau lēsoni. Ko ʻetau aʻu ko ē ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Hesekaia he taimi ni. ʻOku ou tui pē ʻikai ke u hala. Mahalo ko tautolu eni he taimi lahi. Ko tau ʻi he ngutuʻa pē faingataʻa, Sīsū pē he taimi kotoa, Sīsū pē he taimi kotoa, Sīsū pē he taimi kotoa. Ko ʻene faingamālie pē, pea ngalo leva Sīsū ia. Pea pelikani pē he taimi kotoa, pelikani pē. Ko au pē, ko au ē, ko au ē. Ka ʻoku fakamanatu mai heʻetau lēsoni, ko e mālohi e tangata ē, ʻoku mafeia ʻe he ʻOtua ʻo aʻu ki he kalāviti ʻo natula. ʻĒmeni. ʻEne fusi fakafoki ʻetau fononga. Palesiteni, fakamolemole. Pea mo e faifekau. Faifekau Seni Kakala. Ki ha kiʻi meʻa, miniti pē taha ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e lēsoni, pea toki fakaʻosi mai he Palesiteni e fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni. Pea ka hili ia, faifekau Seni Kakala, pea ke lotu tuku ai pē ko e lava ʻetau lēsoni ki he ʻaho. Tolu pē fakakaukau. ʻE malava nai ke tau falala ki he ʻOtua ʻoku tau tauhi? Ko hono ua, ʻe kei malava ke tau kei falala kiate ia ʻi he lotolotonga e faingataʻa? Ko hono tolu, ʻoku malava nai ʻa e ʻOtua ke ne fotu mai maʻau mo au ʻi loto faingataʻa? Tali ki ai ʻio, ʻi he talanoa kuo tau lave ki ai. Tau falala kiate ia, tatau ai pē pe ko e hā. Mālō ʻaupito, ʻe kau ko ia pē fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni. He ko e lēsoni, meimei ko hono tali e fehuʻi ʻoku ʻasi he tohi ʻi he vahe 36 veesi hono 5. ʻOku ke falala ki ai? ʻOku ke falala ki ai? Tuʻuaki he kau ʻAsīlia, ke falala ki ʻIsipite, ke falala, te ke falala mai kiate au, ko hai te ke falala ki ai? Pea ʻoku ou tui ko e fehuʻi mahuʻinga ia kiate au ʻi he lēsoni ko eni, ko hai ʻoku ou falala ki ai? Pea ʻoku mahino foki pē ʻa e fakakaukau ke tau falala ki he ʻOtua. Ka ʻoku fakamatelie nai e foʻi fakakaukau ʻia kitautolu, ko ʻetau kei falala ʻOtua pē, ʻa e maʻu ʻetau ngāue lelei, ka e meʻa ʻoku tau falala ki ai. Tau falala nai ki he ʻOtua pe ʻoku tau falala nai kitautolu ia ki he paʻanga, pe ʻoku tau falala kitautolu ia ki hotau tuʻunga, tau lakanga, ko hotau fāmili, ko e ngaahi ʻū meʻa pehē. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku tau falala ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Pea ha faʻahinga feituʻu ʻe malava ai ke ngāueʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua, tuku pē tau falala ki he ʻOtua. Ko e fakamuimui mai foki e lēsoni ko eni, ʻoku hangē ko e negative ʻa e ngaahi moʻui ko ē ʻa Hesekaia. Kapau te ke foki ki he tohi ko ē ʻa 2 Ngaahi Tuʻi, veesi 18 pea mo e veesi hono 5. ʻOku ʻi ai e foʻi fakamatala ʻoku pehē, naʻe falala ʻa Hesekaia kia Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Pea ʻoku pehē leva e veesi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻi mui, pe ʻi muʻa ʻia Hesekaia, naʻe tatau ʻene falala ki he ʻOtua pea mo Hesekaia. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku lelei pē moʻui ʻa Hesekaia. ʻI ai ha taha ia ʻaho, te ne hanga ʻo tohi hotau piokalafi. Te ne hanga ia ʻo tohi kitautolu ko e kakai naʻa tau falala ki he ʻOtua. ʻOfa pē ke tau tuku ke tau falala kakato ki he ʻOtua. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Mālō. Ke kau fai pē tau lotu. Tau lotu. ʻOtua, mālō fau e maʻu koloa. ʻĒmeni. Pea ʻoku mau lau tāpuaki, pea mo lau monū he houa ʻoku mau ʻi ai. Ko e folofola kuo tuku mai ke fai ʻaki hono namoaʻi fakalaumālie kimautolu. Mau moʻui kimautolu ʻi ha kuonga mo ha taimi ʻoku fiemaʻu vivili ke mau fakapapauʻi ko hai ʻe tuku ki ai ʻemau falala. Kuo luluʻi kimautolu he tapa kotoa ʻi he hala fononga ʻo taimi. ʻE tuku ā ke mau lea fakataha pea mo e fakamāʻopoʻopo e ako folofola efiafi ni kuo tō pea mei he tangataʻeiki palesiteni. Ke tuku kotoa atu ʻemau falala kiate koe Sihova ʻi he hala fononga te mau foua. Fakamonūʻiaʻi pea ke tāpuekina ʻa e laumālie kotoa pē ʻoku nau tuku taimi ke mau kau fakataha ʻi he akoʻanga ko eni. Tāpuekina tangataʻeiki palesiteni ʻo e vāhenga Pasifiki, pea mo e ngaahi fatongia kuo hilifaki ki hono uma ke ne fuesia mo hono fāmili. Tāpuekina faifekau Pelikani pea mo e tataki ʻa e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Pea mau kole ʻEiki, fakamonūʻiaʻi mai ʻa e ui mo e ngāue kuo tuku mai ke mau fuesia. Kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu maʻu ai pē ia ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Mālō. Anongo ʻi he houa ni, ko e kakato ia ʻetau ako lēsoni. Fakamālō lahi atu he tukuange hoʻomou ngaahi femoʻuekina kehekehe, ka mou kei meʻa mai ki hono talanoaʻi mo hono tākiekina ʻo e lēsoni Fakasāpate. Tangataʻeiki palesiteni ʻo e ʻIunioni, mālō lahi ʻaupito ʻa e fakafaingamālie ho taimi, Faifekau Sione Kakala Moala, fakamālō atu. Fakafofongaʻi atu e polokalama e fakamālō. Uike kahaʻu atu e fakaafe, mou toe meʻa mai pē ki he tākiekina e fakahoko ʻe Toketā Lautoa, pea mo e lēsoni Fakasāpate, ko e lēsoni hono valu. Mou meʻa ā, tau toki felongoaki. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. Mālō.